Monitorid hakkavad järjest enam sisaldama hulgaliselt lisasid, mille tähelühendites orienteerumine võib põhikule peavalu valmistada. Kuid üks on selge, hertz ehk kaadrisagedus on arvutimängurile monitori valiku puhul üks olulisemaid tähiseid. Selles videos vaatame lähemalt AOC AG241QG monitori, mille kaadrisagedus on kuni 165 hertsi. AG241QG kasutab 24-tolist 2560x1440 resolutsiooniga 144 Hz TN paneeli, mis on ülekiirendatav kuni 165 Hz. Lisaks sellel on monitorisse integreeritud Nvidia G-Sync moodul, mis võimaldab laitmatult ja ilma probleemideta kasutada adaptiivset kaadrisünkroonimist ulatuses 0-165 Hz. Kuna tegu on TN paneeliga, siis on monitoril mõistagi ka kiire reageerimisaeg. AOC saavutas siin 1-millisekundilise reageerimisaja. Monitori puhul on huvitav aga see, et AOC otsustas rakendada QHD resolutsiooni nii harjumatu paneeli suuruse puhul 24 tolli, mida enamasti kasutatakse Full HD monitoride jaoks. Pilt on märkimisväärselt teravam kui 1080p puhul ning mängudes kaavad igasugused pildi pehmenduse artefaktid, mida täislahutuses tihti peale kasutatakse teravate joonte pehmendamiseks. Ülikiire värskendussagedusega paneel on mõeldud eelkõige mänguritele, näiteks Rainbow Six Siege, CSGO, Dota 2, Apex Legendsi või muude kiiret reageerimist vajavate mängude puhul on 144 või rohkem hertsi hästi tunda. Juhul kui monitor on võimeline kuvama rohkem kaadreid sekundis, annab see e-sportlastele parema võimaluse kiiremini reageerida mängus toimuvale. G-Sync võimendab seda veelgi, muutes pilti sujuvamaks. Kõik see varasemalt kirjeldatud on võimalik just tänu TN-paneelile, mis toob meid selle monitori suurimate miinuste juurde. Need, kes professionaalselt tegelevad pildi, värvi või videotöötlusega juba teavad, et TN-paneeliga tasub vaid mängida. Värvid on ebatäpsed, tihti peale vähem sügavad kui VA või IPS paneelil ning rolli või mängida ka monitori asetus, kuna TN paneelile erineva nurgalt vaadates kuvavalt sealt vastu erinevad värvitoonid. Värvitesti tulemusena suutis monitor kuvada sRGB värviruumist 96%, NTSC värviruumist 71% ning Adobe RGB värviruumist 75%, seda kõike siis otse monitori keskele vaadates. Ehituskvaliteedis tuleb AOC-d vaid kiita. Monitoril on korralik metallist jalg, mis võimaldab paneeli igatpidi pöörata, keerata ja tõsta, et leida ideaalne vaatenurk. Kuna tegu on TN paneeliga, ei ole mõtet seda vertikaalselt paigutada, sest värvid muunduvad nii tugevalt, et monitor ei ole kasutatav. Kuid kes püstises asendis ikka mängib? Lisaks on monitori küljel ka AOC eripäraks kujunenud klapihoidja ning tagumist osa kaunistab mängurimonitoridele sobiv punane plaat. Portide osas ei ole ka valik kahjuks väga suur. Kuna Nvidia G-Sync on väga rangete eeldustega, on monitoril vaid üks DisplayPort ja üks HDMI, samuti ka USB-portide võimalus. Oluline on meeles pidada, et G-Sync ja kõrge värskendussagedus töötavad vaid DisplayPorti kaudu. Sarnast lähenemist näeme ka uusimatel graafikakaartidel, mis sisaldavad vaid üht HDMI väljundit. Üldiselt on tegu väga hea mänguri monitoriga, mis ei tohiks ühtki võistlushimulist mängurit külmaks jätta. AOC ehituskvaliteet on väga hea, paneel ise on terav ja kiire ning sobib suurepäraselt igale e-sportlasele, eriti arvestades G-Synki. Aga kui lisaks mängimisele on plaan kasutada monitori värvitöötlusega seonduvaks, soovitame vaadata teiste ekraanide suunas. AOC AG241QG on tõsimeelne mänguri monitor. Arvestades monitori kõiki lisasid, G-Sync 1440p resolutsioon ja 165 Hz värskendussagedust, on ka AOC AG241QG puhul hind vastav. Arvutitargas on see monitor müügis hinnaga 474 eurot.